Selamat lemai sereta meri tabi basa ngagai kita semua. Aku Debbie deka begulai enggau kita ba Buletin Ukas Bagi Iban. Berita malam tu dipun enggau lima rang undang-undang RUU deka dibantai maya aum kedua penggal kedua Kaunsil Negeri Dun Sarawak ke 19 ke deka diatur ari 20 nyentuk 29 November tu. Speaker Dun Sarawak Tan Sri Datuk Amar Mohamad Asfia Awan Nasar madah lima RUU nya nyengkaum dua RUU baru nya iya nya Sarawak Ombudsman Bill 2023 enggau Environment Reduction of Greenhouse Gases Emission Bill 2023. Pertama, Supply bracket kurungan 20 24 Bill 2023. Ini adalah belanjawan bajet. Dua, Sarawak Ombudsman Bill 2023. Tiga, Environment Reduction of Greenhouse Gases Emission Bill 2023. Empat, Distribution of Gas Amendment Bill 2023. Lima, Electricity Amendment Bill 2023. Iya bejaku munyi nya lebuh aum pemberita pengudah aum pemberita mantar aum Dun Sarawak ke-19 betuai ke Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg di Indu Opis Parti Pesaka Bumiputera Bersatu PBB di Kuching kena hari 6. Tan Sri Datuk Amar Mohamad Asfia madah baru, Premier Sarawak deka mantai ke Supply 2024 Bill 2023 seraya Sapit Premier Sarawak Datuk Amar Awang Tengah Ali Hasan deka mantai ke Sarawak Ombudsman Bill 2023. Environment Reduction of Greenhouse Gases Emission Bill 2023. Menteri yang membentang Yang Berhormat Datuk Hajah Sharifah Hasidah bin Said Aman Ghazali. Bacaan pertama dan bacaan kedua dan ketiga 20 November 2023. Distribution of Gas Amendment Bill 2023. Menteri yang membentang ialah Yang Berhormat Datuk Seri Haji Julaihi bin Haji Narawi. Bacaan pertama ialah 20 November 2023. Bacaan kedua dan ketiga adalah 21 November. Electricity Amendment Bill 2023. Menteri yang membentang ialah Yang Berhormat Datuk Seri Haji Julaihi bin Haji Narawi. Bacaan pertama ialah 20 November. Bacaan kedua dan ketiga ialah 21 November. Kelimpah ari nya, Tan Sri Datuk Amar Mohamad Afia madah baru, pengawal ngangkat sumpah Kaban Kaunsil Negeri Dun Jepak ke baru deka diatur kena 20 November urung pukul 9 pagi. Ku iya bisi 322 tanya enggau 222 saut jaku enggau betulis diterima ari bala Kaban Kaunsil Negeri. Sama datai tiga Sapit Premier Sarawak, Datuk Amar Awang Tengah Ali Hasan, Datuk Amar Douglas Uggah Embas enggau Datuk Amar Profesor Dr. Sim Kui Hian, Sekretari Perintah Sarawak Datuk Amar Muhammad Abu Bakar Marzuki, Sapit Speaker Dun Sarawak Datuk Idris Buang, Sapit Menteri di Opis Premier Sarawak Pekara Korporat Pemadah enggau Ukas Datuk Abdullah Saidol, Sekretari Dun Sarawak Pili Peter Tinggom, Bala Menteri, Bala Sapit Menteri Kabinet Sarawak enggau Bala Kaban Kaunsil Negeri. Berita udahnya, Menteri Pemansang Indu Ruang Bilik enggau Komuniti Datuk Seri Nancy Shukri madah ke penyampau nembiak beguna bantu khas di menua tu majak nambah. Ku iya bepelasar ke statistik Opis Menteri Pelajar Malaysia bisi 93,951 nembiak mit ke register tahun 2020 enggau nambah sepenyampau 1,070 naka 31 Januari 2023. Tajak pihak ku iya statistik Opis Pengintu Pengelantang Komuniti JKM tetemu ke semina 7,582 nembiak mit ke register. So you see the figures are not really consistent. We need to do something about it. Ini sangat membimbangkan sekiranya kanak-kanak ini tidak diberikan intervensi awal. Mereka akan menghadapi berbagai kesulitan apabila melangkah ke alam persekolahan nanti. 5 tahun pertama umur kanak-kanak adalah masa yang sangat kritikal untuk dipupuk nilai-nilai murni, pengetahuan dan kemahiran asas. Sebagai respons, JKM di bawah Kementerian Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat telah menubuhkan 11 taska kanak-kanak OKU dan merancang untuk membangunkan lebih banyak lagi. Ia berjaku bunyinya lebuh pengawak menjadi ke Seminar Pelajar Khas Nasional di Kuching kena hari 6. Kaban Parlimen Santubong Madah Baru KPWKM nang nerima engau sedia kerjasama engau sebarang gerempu ukai dikuasa perintah NGO serta institusi kesedia nyapa juluknya begulai ngau sidak. Kita harus berusaha untuk meningkatkan kesedaran masyarakat mengenai pentingnya pendidikan khas dan menghapuskan stigma adalah tanggungjawab kita bersama untuk memahami dan menerima keunikan kanak-kanak ini sebagai individu, memberikan mereka persekitaran yang inklusif, sokongan yang positif serta pengasuh dan pendidik yang sabar, terlatih dan berdedikasi, passionate. Udahnya kerjasama rat antara Sarawak dengan Perintah Besar Gunandar dikena ngemujur ke pengawak ngatur Lumbak Pemadu Besar Menua, Lumbak Malaysia, tau ke Sukma bak tahun 2024. Bab perkaranya, Menteri Nembiak ngau Lumbak, Hannah Yeoh ngarap ke mayu hagi cara ngau pengawak ngawal di pejalai kelebih hagi ngawal bala atlet ngambil ngelancar ke pengawak ngatur pekit lumbak 2 tahun sekalinya ilak. Kita berharap usaha ini boleh mengeratkan lagi persaudaraan dan hubungan antara pegawai supaya semua pelaksanaan polisi yang kita lakukan di peringkat Putrajaya sampai di Kuching. Okay. Ia berjaku bunyinya lebuh diranda pemerintah pengudah berjadi ke pengawak berjadi lumba penyerakup di Megaland Sarawak Imat Batu Kawah kena hari 6. Seraya Menteri Nembiak Lumba Ngau Pemansang Orang Dagang Sarawak Datuk Seri Abdul Karim Rahman Hamzah lebuh diranda maya pengawak nyedia ke diri ungkup Sukma 2024 diatur lancar. Berkenaan dengan persiapan Sukma yang sedang berjalan lancar, kerajaan negeri pun sudah memberi peruntukan untuk membaik pulih fasiliti-fasiliti yang ada di negeri Sarawak. Jumlah yang telah diluluskan oleh Kabinet sebanyak 124 juta untuk baik pulih dan selain daripada itu untuk persiapan atlet Sarawak dalam Sukma kali ini sebanyak lebih kurang 80 juta persiapan dan selain daripada itu ramai atlet-atlet kita sedang berada di luar negara. We are very very serious this time round. We want to be champion this time. Sarawak dipilihnya di tuai rumah ngatur Sukma Edition ke-21 ke ditimpuh berengkah hari 17 nyentuk 24 Ogos 2024. Sebelum tu, Sarawak kalaknya di tuai rumah bak pekit lumbak pemaru besar menua nya dalam tahun 1990 hingga 2016. Ungkup rekod, Sarawak kalaknya di champion Sukma tiga kali berjurut bak tahun 1990, 1992 hingga 1994. Ngaliah ngagai berita bukai. Sarawak terus ransing nentuka pengelantang nembiak mit bak negeri tu seruran dijaga. Sapit Menteri Pemansang Indu Nembiak Mit ngau Pengelantang Komuniti Sarawak Datuk Muhammad Razi Sitam Madah pengawak ngintu hari nembiak mit ke dia niting tahunnya mandang ke pengeransiang perintah nyapai juluk pengelantang nembiak mit. Perayaan Hari Kanak-Kanak merupakan satu mekanisme ataupun cara bagi umat manusia mewujudkan sebuah dunia yang aman dan sejahtera yang meliputi keperluan rohani dan jasmani seperti kesihatan, makanan, belaian kasih sayang, pendidikan alam sekitar serta perlindungan daripada segala bahaya kerana kanak-kanak merupakan aset berharga untuk masa depan negara. Ia berjaku menyinya lebuh pengawak ngintu Hari Nembiak Mit 2023 rengat bagi menua Kuching di Museum Budaya Borneo ditu kena hari 6. Adun Saribas Madah Baru pengawak ngintu Nembiak Mit bakanya patutnya di pengawak kengaku nyaga ngerami hak Nembiak Mit. Kerana kanak-kanak adalah waris ha, dan penentu masa hadapan negara. Melalui mereka kita menaruh harapan, aspirasi, impian dan janji Malaysia yang lebih baik. Nitih ke penerang, tuju program ngena rambai jaku hak kami masa depan kami, ngenang jasa ngau pangkuk pengawak nembiak mit dalam komuniti, mai komuniti nyedar ke pengawak ngintu hak ngau penghidup nembiak mit dudi hari serta nentu ke pemangsa nembiak mit cara holistik ari sukut fizikal, kognitif, jaku, sosio-emosion, ulah ngau rohani. Berbangunnya bela diatur pengawak nyua ke perais ngau sertifikat ngagai nembiak mit ke nyulut ari sukut akademik ngulah bak pelajar tumbuh nembiak mit PAKK. Seraya di Sadong Jaya. Rakyat pupu bangsa di Sarawak dipinta seruran nyaga pemanah kaul ngau kerjasama ngemansang ke siti-siti menua kelebih lagi bak pengawak bertanam betupi. Sapit Menteri Infrastruktur dengan Pemansang Penyagai Kapal Sarawak, Dato' Insinyur Aidil Lariwoo madah ke bangsa Bugis kebisi di Sarawak oleh kerjasama dengan bangsa bukai baka Iban, Melayu, Cina ngau kebukai ngambil sama ngemansang ke tanah ungkup bertanam betupi baka kebisi di pedak diatu. Ia berjaku bunyinya lebuh berjadi ke Festival Wasata Budaya Bugis 2023 di Panggung Udara Sadong Jaya kena hari 5. Adun Sadong Jaya nya madah budaya Bugis diagi ngintu meruan baka pemakai ke cukup ngelai. Nya alai ia dekat ke budaya bukai Bugis baka tanda adat titah ke cukup berbida serta nyelai ngambil diangkatnya di siti produk dagang temuai dikena mata mayu hagi pengusung kia. Dulu harinya Dato' Aidil Lariwoo bergulai ngau Sekretari Perintah Sarawak Dato' Amar Muhammad Abu Bakar Marzuki ngau Raban ari Indonesia udah disambut ngau penuh adat bahasa bangsa Bugis dikenang lalu ke penatai bala temuai di Pebasa. Festival Wisata Budaya Bugis 2023 nya City Program Collaboration antara Gerempung Komuniti Pesaka ngau Budaya Bugis Sadong Jaya bergulai ngau Forum Communication Orang Bugis FKOB Kalimantan Barat ke dekat mantai ke sebagi ari adat budaya etnik Bugis. Festival tu mega nerima sukung ari Raban Upis Menteri Dagang Temuai, Industri Kreatif ngau Seni Pemerindang Sarawak MTCP nengah belanja ngemuntang ke pengawak pesaka ngau main asal 2023. Berebak ngonya, festival tu tahu diangkat jadi pelasar ngepun ke pengawak kerjasama bergulai ngau komuniti Bugis menua luar di rengat baruah nyentuk balak tuai kelimpah nyungka ekonomi komuniti menuanya serta merangsang ekonomi domestik nengah penatai temuai. Seraya di Padawan. Adun Mambong kenya disapit Menteri Pengangkut Sarawak Datuk Dr. Jiri Susil nyemetak madah kebala kaban Parti Pesaka Bumi Putera Bersatu PBB Dun Mambong patut bergempung ngetan ke Dun Mambong nyadi penduduk PBB. Perkaranya udah dipadah ke ya lebuh berjaku jadi ke pengerami bergulai ngau Appreciation PBB Pampang Dun Mambong kena hari 5. Berebak ngonya ia megak minta bala kaban PBB meri fokus ngagai agenda pemansang ke dibaik ke Sitak Dun Mambong baka pemansang bertanam betupi ngau dagang temuai di Sitak Mambong. Tuju pengerami bergulai ngau appreciationnya negap ke kaul antara kaban parti ngau bala tuai parti direngat pampang kelimpah ngenang pengiru ngau penggelak sidak bala temerik pemujur ngagai PBB di Dun Mambong ngau Parlimen Puncak Borneo bak pengau berpilihan nyen subak. Berita kepenudi kita sepenyampau 1 juta ringgit udah dikemendar ke tengah agi belanja agensi pengeraris pemansang Greater Kuching GKCDA untuk projek Selapat Bah Sungai Pangga, Kampung Emperoh Jambu dikena berjalan ke pengawak ngagak selapat tebing ngau ngerawang serta ngelasi sungainya. Perkaranya udah dipadah keraban GKCDA lebuah berjalan ngabas tabak projek di Kampung Emperoh Jambu kena hari 5. Udah projeknya tembu ila, dia penusah bah tunggal dekat diputar ke suah nuntung peranak kampung Emperoh, jambu ke diau bak menua baruah kelebih lagi sebelah nebiang sungai. Projeknya dekat di pejalai ba tahun 2024 lalu dipantau Upis Parit engau Entali Ai di ID Sarawak bagi menua Kuching. Kelimpah renya bisi mega projek bukai ke dekat di pejalai dengan GKCDA untuk Sitak Dun Mambong bakal nyeletik jalai kebun Kampung Emperoh Jambu, Kampung Emperoh Karu, Kampung Emperoh Semadang serta projek ngagak baru jalai kebun di Ancau Batu di Kampung Simboh ngau semua ungkus penyampau 3.7 juta ringgit ke megak di pejalai bak tahun 2024. Nak tu dulu Buletin Ukas Iban lemai tu gulai ngau aku DB. Berita ke silik agi tau dipeda dengan semua laman media UKAS nyengkaum ba portal ukas.sarawak.gov.my ngau UKAS channel di YouTube. Sebedau ngujung ke Buletin UKAS, kami ngelekak ke kita ngau aum pemberita, aum kedua penggal kedua DUN Sarawak ke-19 di Indu Opis PBB kena hari 6. UKAS #SaluranInformasiRakyat.